whole new thing. Yeah. And I ain't scared of nobody, don't need a two. Huh? Never had shit, I ain't got nothing to lose. My man. Sure. Okay. Bano besazi ndiyara namhlanje uRocky Gas, I made them see the star. Bafakele pressure, bayagoloza, bazilibazise, soze balenze ixesha. Udada phambi koba ikhabe ibhekile wathi mntanam abayimvumi. Ungabavumeli baqhathe, ndiyakholwa kuyaphileka ngaphandle kwesikolo. I'm the living testimony. Sisilole into efunekayo, awuzoyenza nemfundo semelika, imali into efunekayo. Xa ingenile ke loo mali, ungayilibali imisebenzi yekhaya, iyahlonitshwa la makhehle ngoba nawahlala njalo ekhanyisa. Had to sacrifice my old life to get where I am. Back then I used to be a savage, but now I got feelings. Yeah, man. Sizokwenza ntoni apha wena? Sizothenga imaterial kaloku. Oh. Flats. Okay. Nantso ke ipicnic yakho, ndikukhuphele hardware. Hayi kuwini. Thank you. I'm so proud of you.